Hoa here mā, ʻia ora na e mānava i tō tātou fārereiraʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa ʻA tanu anaʻe. I teie mahana, e hiʻo mai tātou i te parau nō te ārairaʻa ʻia ʻōhie anaʻe tātou i te huero moa, ʻia ʻore rātou ʻia pēpē e ʻia roʻohia e te mau tirotiro. ʻIa ʻite mai tātou, ʻua pāruruhia te huero moa e tōna ʻapu, ʻaore maoti teie ʻapu nehenehe ai ʻoia e vai maitaʻi noa i te faito hōʻē ʻāvaʻe i te maoro i rāpae. Teie rā, i te taime ʻohiraʻa e haʻapaʻo maitaʻi, e riro te taʻata ʻohi i te haʻapēpē i te huero moa nā roto i tāna raveraʻa, ʻa tomo mai ai te mau tirotiro i roto. ʻIa pāpū ia tātou, mea faufaʻa rahi te ʻapu i roto i te parau nō te vai maitaʻiraʻa o te huero moa. E hiʻo mai tātou nāhea i te aupuru iāna mai te vai ʻōfaʻaraʻa e tae mai i roto i tā tātou mereti. Hiʻo mai na tātou i teie ʻapu. Mai te mea rā e mea paʻari mau ā ʻia hiʻohia atu, i te parau mau ʻua ʻī ʻoia i te mau ʻāpoʻopoʻo riʻi naʻinaʻi o te haʻapāruru nei i teie huero moa. I te mea nā reira atu te mau tirotiro e tomo ai i roto i te huero moa. ʻIa ʻite mai rā tātou, i roto i te ʻapu tē vai nei rā te tahi nau ʻiri pārururaʻa e pūʻohu nei i te huero moa. Nā mua roa, tē vai nei teie pāruru mai te pape ra te huru piʻihia cuticule e pūʻohu nei i teie huero tei ʻōfaʻahia. Nō tōna rā hoʻi reirei, ʻia marō taua pūʻohu pāruru i niʻa i te ʻapu, tītauhia ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi ʻia rave mai tātou i te huero moa. Nehenehe teie pāruru mātāmua e pēpē. ʻA piti, tē vai atoʻa nei i roto i te ʻapu e piti nau ʻiri pāruru, e pūʻohu atoʻa nei i te huero moa mai roto atu. Teie rā, nehenehe teie nau pūʻohu e mahe ʻōhie noa nō te mau tauiuiraʻa o te faito teteri, e ʻaore ia ʻia tōtē haere noa te huero moa. Nō reira, i te taime ʻohiraʻa i te huero moa, haʻapaʻo maitaʻi i teie nau pāruru nātura e piti, ʻia ʻore ʻia pēpē, ʻia roʻohia te huero moa te mau tirotiro, ʻaita atu rā ia e tano i te ʻamu faʻahou. I ʻō nei, tei roto tātou i te vāhi faʻaʻamuraʻa moa a Luciano Haʻapiʻi i Moʻorea. Tē faʻaʻamu nei ʻoia 200 rahiraʻa moa faʻaʻōfaʻa, faito Shaver Brown ʻia parauhia, i roto i te vāhi iritihia i rāpae, ʻa toru matahiti i teie nei. Nā Brenda Teheʻura te taʻata haʻapaʻo o teie vāhi e faʻataʻa mai ia tātou i te mau faʻaueraʻa atoʻa nō te ārai i te fifi o te tirotiro, e nehenehe e faʻaʻino roa i te huero moa i te taime ʻohiraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. I ʻō nei, e ʻohihia te huero moa e toru taime i te mahana. Te poʻipoʻi, i te hora 12, e i te hora 3 i te avatea. Te ʻohipa mātāmua, e ʻahu mai ia ʻo Brenda i te ʻahu mā e te tiaʻa mā. I muri mai, e horoi maitaʻi ʻoia i tōna nau rima i te puʻa, hou ʻa haere atu ai e ʻohi mai tāna mau huero moa. E ʻohi marū tātaʻitahi mai ʻoia i te mau huero moa, e ʻāpapa maitaʻi atu ai, i roto i te mau vairaʻa mā maitaʻi, faʻataʻahia mai teie te huru, ʻia ʻore te mau huero moa ʻia pēpē. E horoi maitaʻi atoʻahia teie mau vairaʻa i muri aʻe i te faʻaʻohiparaʻa. I muri aʻe, e tomo ia ʻo Brenda i roto i te fare haʻaputuraʻa huero moa, nō te faʻataʻaraʻa i te mau huero moa maitaʻi, e te mau huero moa ʻiʻino, ʻo te ʻore e tiʻa i te hoʻo atu. Eʻita ʻo Brenda e raʻuraʻu, eʻita atoʻa e horoi i te huero moa, i te mea, ʻua māramarama ʻo Brenda, e nehenehe ʻoia e tūʻino roa i teie pape pāruru, e pūʻohu nei i teie huero moa, piʻihia cuticule. Inaha, tē vai nei te mau tirotiro ataata mau, nō tātou te taʻata nei. Hiʻoraʻa, teie tirotiro piʻihia te salmonelle, ʻo te nehenehe e haʻafifi roa i te hōʻē taʻata, i roto i te hōʻē faito paruparu. E faʻatea ʻē atu ʻoia i te huero moa, e hiʻoraʻa rāpae ʻino, nā reira atoʻa te mau huero moa o tei ʻafā, tae noa atu i te mau huero moa o tei repo. Eʻita roa atu ʻoia e tāmata noa aʻe i te horoi. E ara ʻoia i te hoʻo noa i te mau huero moa maitaʻi, mā maitaʻi, e hiʻoraʻa rāpae nehenehe maitaʻi. E faʻaʻohipa noa ʻo Brenda i te mau vairaʻa ʻāpī maitaʻi, ʻo tei ʻore i faʻaʻohipa-ʻē-hia na. E vaiihohia te mau huero moa i roto i te hōʻē vāhi au maitaʻi, e te haumārū. Ātea ʻē i te mau hauʻa ʻino. Nā roto i te faʻaturaraʻa i te mau rāveʻa, e nehenehe ia ʻo Brenda e hoʻo atu i tāna mau huero moa, tae atu 21 mahana, i muri aʻe i te taiʻo mahana ʻōfaʻaraʻa, tei tāpaʻohia i niʻa i te huero, e ʻaore ia, i niʻa i te mau vairaʻa. I roto i tā tātou mau fare utuuturaʻa māʻa, ʻua mātau noa tātou i te vaiiho i tā tātou mau huero moa i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa i te hōʻē faito toʻetoʻe e 5 tēteri. ʻIa ʻiritihia mai ra te huero moa mai roto mai i te faʻatoʻetoʻeraʻa, e maraʻa tāʻue noa ia te faito veʻaveʻa o tā tātou mau huero moa, mai te 5 tēteri, maraʻa i te faito 30 tēteri, e nehenehe e hau atu, mai te peu tei roto tātou te tau veʻaveʻa. Nā te reira e taui tāʻueraʻa rahi o te faito tēteri, e faʻatopa i te mau rāveʻa pārururaʻa nātura o te mau huero moa. ʻA tahi, ʻia pūʻohuhia te ʻapu o te huero moa i te pape nō roto mai i te faʻatoʻetoʻeraʻa, e tūmā atoʻa ʻoia i teie pāruru nātura mai te pape ra te huru e pūʻohu atoʻa nei i teie ʻapu piʻihia cuticule. ʻA piti, e ʻāfa atoʻa te mau ʻiri pāruru e pūʻohu nei i te huero moa i roto i te ʻapu, te tumu nō teie ia taui tāʻueraʻa nō te faito tēteri mai roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa i rāpae. Tē taʻa mai ra ia tātou, ʻaita atoʻa ia e pārururaʻa nātura faʻahou tō te huero moa. Nō reira, ʻa tātara noa mai i te mau huero moa o tā ʻoutou e ʻamu, e aha e faʻahoʻi faʻahou atu i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa, mai te peu ē ʻaita ʻoutou e ʻamu. Terā ia hoʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, pārahi e ʻia ora na.